Prezidente Repúblika kontinua apoia inisiativa Programa Agroflorestál Komunitáriu iha Timor-Leste. Iha sesta loraik ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta enkontru hodi rejente Fundasaun Rai Matak, hodi informa ba Xefe Estadu kona-ba atividade sira ne'ebé durante ne'e sira hala'o kona-ba programa agrofloresta komunitáriu, liuhusi kuda ai-oan iha munisípiu lima iha territóriu nasionál. Nune'e hafoin enkontru dirijente Fundasaun Rai Matak hateten, Prezidente Repúblika apresia ba atividade ne'ebé sira halo, no sei apoia nafatin atividade sira-ne'e. Ya, nia sempre fó apoiu desde inísiu, tanba nia maka patronu ba programa Ha'u Mós Ida, i no mós ba Rai Matak. I tinan-tinan ami sempre hasoru nia beibeik, i nia sempre disponivel atu fó apoiu ba ita-nia programa. Tanba ita-nia programa mai husi komunidade i esperiénsia agora liu tinan 17, i tanba ne'e nia sempre hakarak fó apoiu ba ita. Tanba ami halo programa carbon farming, atu halo investimentu, atu depois bele fa'an kréditu karbonu, atu hetan reseitas karbonu nian. Mas só ke iha primeiru tinan lima, susar tanba ai ki'ik, tenke buka investimentu, ami hetan fundus husi investidór balun, husi AFOCO, ne'ebé entidade floresta Ázia nian, i no mós husi União Europeia, no mós husi DFAT, governu Austrália. Espésie ne'ebé komunidade sira kuda, maka hanesan iha Baguia, ami bolu programa Ha'u Mós Ida, sira kuda ai-horis 9. Maka hanesan ai-ná, ai-nitas, ai-teka lokál, mahoni, ai-kameli, ai-bubur, no ai-kakeu. Maibé iha munisípiu sira seluk, ne'ebé ita bolu Rai Matak, ne'ebé Rai Matak ne'e espansaun husi modelu Ha'u Mós Ida nian ne'ebé hala'o iha Baguia ba tinan 17 ona. Entaun iha munisípiu seluk, ita kuda ai-horis espésie 32. Ne'ebé aleinde sia ne'ebé ohin ami temi ona, iha mós espésie seluk ne'ebé sira kuda iha sira-nia to'os rasik, no sira rasik mak tau matan, to'o ai-horis ne'e boot ba tinan 30 ka 40. Ai-horis sira-ne'e, programa mak organiza hodi bele hala'o viveiru sentrál iha fatin ida-idak ne'ebé programa ne'e iha ba. Ita bolu viveiru sentrál. Hafoin mak bele fahe ba komunidade hodi kuda. Programa ne'e implementa ona iha munisípiu lima hanesan Likisá, Baucau, Covalima, Lautém no Viqueque, no mós kuda ona ai-horis hamutuk 700.000 resin. Derek Ximenes, Agostinho da Costa, GMN.